I'm so excited that I'm going to be short. Hopefully. Jeremiah chapter 18, verse 1 to verse 6. This is the word that came to Jeremiah from the Lord. Go down to the potter's house, and there I will give you a message. So uNkulunkulu akamnikezi i-message, umtshela ukuthi nje hamba uyobona i-message. And then, so I went down to the potter's house and I saw him. Now, who is him? It's the potter working at the wheel. But the pot he was shaping, the vessel, he was shaping the pot. Ivaza, sibize ngevaza for the sake of simplicity. He was shaping from the clay was mud in his hands. So the potter formed it into another pot, shaping it as seemed best to him. Then the word of the Lord came to me. Ithini? He said, "Can I not do with you, Israel, as this potter does? Declares the Lord. Like the clay in the hand of the potter, so are you in my hand, Israel." Ithi ngifunde leyokugcina. Like the clay in the hand of the potter, so are you, Israel. Baba, izwi lakho aselikhulume ukholo wena, hayi ngokwazi, ukujwayela nangokuqonda. Imicabango yami ayisuke, kodwa kukhulume wena through me. Shintsha impilo zabantwana bakho. Change my life and change their lives. In Jesus' name. Amen. In the eyes of God, there is no 2025, 2026. In other words, from umhla ka-31 2025 to umhla ka-1 January 2026, kuNkulunkulu it means nothing. It's a calendar that was made by man, and that calendar is important for us ukuze sikwazi ukuba aligned nangokwesikhathi, ukuthi ngithi ahlangane ngo-3 bese kuba khona u-3 esiwu-determine thina ukuthi u-3, because u-3 udetermine yithina. We decided ukuthi u-3 manje isikhathi as men. I'm not saying as South Africans, as humans, human beings. So it was important ukuthi sibe ne-calendar for ourselves, but uNkulunkulu, from umhla ka-31 December to umhla ka-1 January, it's a continuation of a process of making you a better person. I-process eqalile. I know ke ikhalenda iyasisiza ukuze sivuseleleke and say ngejimini. Ngingasiphakamisa isandla. Okay, yeah. So ngiyazi sibaningi esithi, yazi ukuthini, I want to deal with my issues, I want to deal with ukuthi yabona kulo nyaka lo. So there is a lot that we say, so it's important for us, but to God it's a continuation of a continuous process of transforming you and making you a better person. Sifunda lesi story, sithola insizwa igama layo ibizwa ngoJeremiah. In the book of Jeremiah chapter 1, sithola ukuthi uJeremiah, if uyifunda nje iqala, kuyachaza history yakhe, abazali bakhe, and kuyachaza nokuthi uqhamuka kwisizwe sama Benjamin, usaka Benjamin. Uma kuqhubeka kuchazwa, uNkulunkulu uyambiza uJeremiah. uJeremiah usethi, "Inkosi, ungibiza?" Uthi uNkulunkulu, uthi uNkulunkulu kuJeremiah in the book of Jeremiah chapter 5, "Before I formed you in the womb, I knew you." Angikwazi. Uthi uNkulunkulu, "Ngingakakubeki esibelethweni sikama wakho, ngase ngikwazi already." Now uJeremiah uthi, "Before you were born, I set you apart. I appointed you as a prophet to the nations." UJeremiah uthi, "Ay, ngiyakuzwa ukuthi ungibiza ngeprofethi, kodwa mina ngisemncane." Uthi hayi, lalela, ubuncane bakho abubalulekile kumina, i-background yakho ayibalulekile kumina, ngoba generally, although ubaba wakhe wayeyi-priest, but ubaba wakhe was not a high priest. Kusho ukuthi wayengaqhamuki from isizwe laqhamuka khona ama-high priest. Ukhona ezwa into engisho, abazalwane? So now i-background yakho uNkulunkulu ayinankinga. UNkulunkulu uzokusebenzisa noma kuthiwa i-background yakho yimbi kangakanani. Now so sifika ke lana, angifuni ukungena kakhulu kula. So sifika la ku-chapter 18. I want you to understand, sikhuluma nomuntu owayekade engenayo i-confidence to be able to execute i-assignment kaNkulunkulu, kodwa waqhubeka wa-execute i-assignment kaNkulunkulu, ngoba i-assignment kaNkulunkulu siyenza noma saba. Hawu, nikhona bazalwane? Siyenza noma saba, siyenza noma singenayo i-confidence. In fact, laba bana-confidence bona bayinkinga. Ungcono uyenze i-assignment kaNkulunkulu noma usaba, because uma usaba kusho ukuthi usihamba ngomusa kaNkulunkulu, awuhambi ngokwazi, awuhambi ngokuzitshela, awuhambi ngokuqonda, awuhambi ngokuthi "I've got the expertise." Uthi, "Hey, mina I am not deserving to do umsebenzi kaNkulunkulu, kodwa-ke uNkulunkulu ngoba ungibizile, ngizoqhubeka ngiwenze umsebenzi wakhe." Nikhona bazalwane ekuseni? Uthi uMoses, "Inkosi, wabiza mina nginenkinga ukukhuluma nalabantu bakho. You've got 3 million people here. How am I going to speak to them, Nkosi? Nginamalimi." Uthi, "Lalela, namalimi akho ngiyakubiza." Nikhona bazalwane? Akambizanga ngoba azi ukukhuluma, ekwazi ukukhuluma kahle. Uzathi uPaul, "Ngeza kunina trembling, not in great speech," ngoba uthi uPaul, "There are other people who speak better than me, but I still came to God and I'm executing my assignment." Tell your neighbor and say, "Let's execute i-assignment kulo nyaka." Asebenze icebo likaNkulunkulu kulo nyaka. Ake sisuke ecebeni lethu, ake sisebenze ngecebo, nge-purpose kaNkulunkulu, ngale nto uNkulunkulu afuna uyenze ngempilo yakho, hhayi ngalokhu wena ocabanga ukuthi ikona oku-deservayo, hhayi ngalokhu ngama-skills onawo, ngama-qualifications onawo, but let's fit in to the purpose kaNkulunkulu. Tell your neighbor, "The purpose of God." Now so uJeremiah ke look, God, they have a conversation noNkulunkulu which went further, etc., etc., and then ultimately Jeremiah says, Look, let me continue and do umsebenzi kaNkulunkulu." So sifika la, and I know a little bit later ukuthi they're going to captivity, ekuthunjweni, kodwa at this point abakafiki ekuthunjweni. In the book of Jeremiah chapter 18, usathi uNkulunkulu, "Lalela-ke Jeremiah, isizwe saka-Israyeli aseyenzi kahle." Uthi-ke, "Ngifuna ukusinikeza i-chance, ngifuna ukusinikeza ithuba lokuba isizwe silungise indlela esenza ngayo izinto." Uthi-ke, "Ngifuna uhambe uye endlini yombumbi. Uma ufika endlini yombumbi," ngicela ningifakele ividiyo, "uma ufika endlini yombumbi uzofike ngikukhombise ifilimu. Indlela okwenzeka ngayo endlini yombumbi izoba isibonelo sento engifuna kule." This is an example. Umbumbi une wheel la ezansi ayinyathelayo, kuhle kwalaba abathungayo. Uma uke wabona umuntu othungayo, kunento ayinyathelayo la, kodwa kuyanyakaza la phezulu. So nalapha umbumbi uyanyathela. There is a wheel at the bottom and there is a wheel at the top. As you can see, iqale lento, ngicela ungiphindele, iqale lento ye-enye into kodwa isigcina isiyenye into. Awunikhona bazalwane ekuseni? So sekuyisitsha lesi. Now let me tell you, when umbumbi ebamba ubumba, when umbumbi ebamba ubumba, usuke enayo i-vision ne-picture anayo afuna. Yes, kuwubumba njengamanje akuna shape, akuna form, akuna description, kuwubumba, kuyinto e-useless. Let me tell you, umbumba, umhlabathi, uma ubona umhlabathi ungawunyathela ngoba u-useless, but in the hands of the potter, esandleni sombumbi, umbumbi akaboni udaka, akaboni ubumba, akaboni into edinga ukulahlwa, akaboni into edelelekile, akaboni into e-useless, akaboni into edinga ithathe ifake. Akukhona bazalwane? Ungayithatha uyifake ngisho nasemfuleni, ihambe nomfula. But let me tell you, umbumbi has a vision, has a picture anayo afuna ukuthi iphume uma. Uyalibambelela ubumba, like you see here, iqale yenye into, iqale ubumba oludelelekayo, but at the end isitsha, at the end it is a vessel ezodlela, at the end it has value. Yes, it's invaluable. Anihambe nami namhlanje ekuseni. I want you, mongizwa uthi amen. Nikhona bazalwane? In the hands of the potter, ubumba lu-useful, but in the hands yakho ongeyona i-potter, it is useless. I have come to tell people about 2025 was a struggle in my life. 2025 was difficult in my life. 2025 yayinzima. I did not achieve izinto akade ngifuna uku-achieve, but I have come to tell you, stay in the hands of the potter, stay in the hands of umbumbi. Mawusezandleni zombumbi, you are more powerful, kodwa mawuwedwa u-useless. Ubumba olungekho esandleni zombumbi lu-useless. You are useless if you are not connected to God, but if you are connected to God, to umbumbi. My biggest plea kuwena ku-2026 is that you stay connected to the potter, to umbumbi, because in the hands of the potter, lithi iBhayibheli ezisiqhubeka lithi ezandleni zombumbi lwaphihlika ubumba. Baqala bakhuluma abantu, bathi, "Mbuke, uphi lo nkulunkulu wakhe?" Baqala bakhuluma abantu, bathi usewile. Baqala bakhuluma abantu ngamaphutha akho, kodwa umbumbi is saying, "I'm still busy." He's driving the wheel, he's driving the wheel. Wena awuboni ukuthi yini eyenzekayo, kodwa umbumbi has a clear picture. Jeremiah 29, "I know the plans I have for you, plans to prosper you, plans to give you a future, plans to give you an expected end." Why? At this time, ngaleso sikhathi leso, basebe kwi-captivity, and uNkulunkulu uthi noma sene kwi-captivity, but your future is great. Noma things have not gone the way okade ufisa ngayo, but for as long as you are in the hands of the potter, you are safe. Kuneculo, "In the shadow of your wings I know I am safe. In the shadow of your wings I found refuge." Niyalazi? "For you are holy and you guide me with your righteous hand. I found rest, peace of mind. In the shadow of your wings." Sibonelo, I am safe in the shadow of your wings. I'm safe. I am safe in the shadow of your wings. I know I'm safe. No, I'm safe. I'm safe in the shadow. Come on, church. I know I'm safe. No, I'm safe. I know I'm safe in the shadow. Nkosi yami, I'm safe. I'm safe in the shadow. Nkosi Jesu. I'm safe. Namhlanje ngizothi I want you to take a decision that you will stay in the hands of the potter. Noma ngabe kuthiwa ubumba kubukeka sengathi selihliphikile, kodwa uma lusezandleni zombumbi, noma ngabe kuthiwa ama-plans uNkulunkulu, izinto uNkulunkulu ayikhombise zona azikafulfileki, stay in the hands of the potter. The probability of success in the hands of the potter as a clay is there instead of you being outside of the hands of the potter. Yeah, mhlambe this is too much English. Ake ngikhulume isiZulu esiqondile. I-probability yokuthi uphumelele esandleni sombumbi, amathuba okuphumelela esandleni sombumbi akhona, kodwa uma uwudaka angeke uze ube i-vessel, angeke uze ube ivazi engasebenza, engaba useful. You have no value outside of the potter. Awuna value. If people babona udaka, balinyathela. If people bebona udaka, bayalibeka, kodwa uma bebona ivazi noma isitsha sokudlela noma isitsha esi-useful, it therefore immediately becomes valuable. You can only become valuable only if you are in the hands of the potter. Namhlanje, my first point, I'm saying hlala kwi-potter, hlala kwi-potter noma ngabe kuthiwa isimo sinzima kangakanani. Hlala kwi-potter disappointed, hlala kwi-potter persecuted, abantu bekupersecute, abantu izinto, uxoshiwe emsebenzini. I'm saying you have a probability of success only in the hands of the potter. And the Bible says he made the potter, he made the clay again into a potter. He has a vision for your life. IBhayibheli liklebezela lithi yena wazi inani lezinwele zethu. Hlala kuyena. I want to give me those five points. Number one, given one by one, one by one. So God's grace, sikhulume ngakho last week, builds capacity. Sikhulume ngakho, bazalwane, last week. So kwenye inkathi umbumbi as ekwakha usuke enzela ukuba ukwazi ukuba kwenye inkathi umbumbi uyabona ukuthi, yazi ukuthini, lesitsha lesi sifaka ukudla okuncane, asibulala, kodwa ezesibulala athi umbumbi, "No, I'm building the capacity." Mhlawumbe bekade yiwu-half walokho, umbumbi athi, "I'm now building bigger capacity with the same clay." With the same clay he is able. Uma iqala laphaya kuleya video, bengathi wakhe enye into encane, kodwa ezeqeda ibisivulekile. So the potter, because the potter is skilled, because the potter knows his craft, the potter uyayazi into ayenzayo. The potter has a clear picture engqondweni yakhe ukuthi this is the outcome I want ngale vessel. The potter as eyakha wazi ngisho ne-demand. Ah, why ke sengihamba kwenye intango manje. Wazi ngisho ne-demand of le vessel. In other words, the potter knows ukuthi if I launch le vessel la, abantu bazoyithenga. Wena mhlawumbe ufuna ukuba enye into, kodwa the potter wants you to be something else. La sixabana khona noNkulunkulu, i-misalignment between what God wants ngempilo yakho nento oyifunayo wena ngempilo yakho. Then yena athi, "No, la ufuna ukuya khona ngeke bayithenge le vessel. La ufuna ukuya khona, i-vessel abazoyithenga nanti wena." Kodwa hayi, when you operate kwe-purpose kaNkulunkulu, u-operate endaweni right. When you have a relationship with the potter, une-relationship nomuntu o-right, ngoba une-relationship nomuntu owaziyo la kumele ube khona, hhayi la ucabanga wena ukuthi kumele ube khona. Abanye bacabanga ukuthi ba-delayed empilweni, baze babe frustrated, bathi ontanga bami bakude njengamanje. Let them be. Allow the process of the potter. Let them be. You are not late. You are right on time according to the potter, because the potter wants to make what he wants to do with the clay, but wena ufuna ukwenzeka lento oyifunayo. So number one, God's grace is building capacity in your life, capacity to do big things, capacity ukwenza izinto ongakaze ucabanga ukuthi ungazenza, for as long as you are in the hands of the potter. Number two, the formation always precedes. Ngize nganibhalela laphaya, ngathi yazi ukuthini, isingisi esikhulu kakhulu lesi phela. Ama kukhona abafunda ko-Saint bani, bese kubakhona thina esafunda koqala kabusha, qhubeka kahle, qeda kahle. Niyabazi labo, ithina-ke labo. So now ngathi yazi ukuthini, lezi ezifana nami ezaqala koqala kabusha, qhubeka kahle, qeda kahle, angibafakele because u-precedes ungabakhiya kancane and it's too early ukuthi bakhiye isingisi uqala unyaka. So it comes before elevation. When God is forming you, when God's grace is forming you, bazalwane, when God's grace, kwenye inkathi, the truth is ngesikhathi when the potter is busy with the wheel, it's hot, kuyashisa, and ekushiseni uzufisa nokuthi, "Inkosi, ayikho lento, I'm giving up." Abanye baze bafuna ngisho nokuyibulala. Abanye, they've given up on life because of ukushisa kwempilo. I'm here to tell you, you're not late. You are right on time. The formation of, as uNkulunkulu ekufoma wena, ubona ukuthi kwenzekani and ubona ngathi kuhlangahlangene, things are spinning. I don't know whose life is spinning right now, but let me tell you, as your life ibuke ngathi iyaspina, the potter is busy with you. Ithi ngikutshele, the potter is busy with your life. The potter knows exactly what he's doing. UNkulunkulu uyayazi into ayenzayo and God is busy, is about to elevate you to another level. And let me tell you, uma yenzeka lento, ayibi i-process and it becomes a sudden thing. Iba sudden. So as you get frustrated, I'm here to tell you that umbumbi uyayazi into ayenzayo ngempilo yakho. Ungababuka abanye. Ungababuka wawufunda nabo. Yazi khona wathi mfundisi, understand. Mina ngangibafundisa e-university. Ngangiyithutha yabo. They are 10 times better than me. Ngathi, "Stay in the hands of the potter. I'm far behind ukubona. Stay in the hands of the potter. They are driving nicer cars. Anginamoto mina mfundisi, nala ngisebenza khona angikho permanent, kodwa bona they are far ahead." I said, "Stay in the hands of the potter." Mfundisi, I understand. Mina ngangi-smart, ngangu number 1 in the grade esikoleni, e-university, ngiqede degree yami. I said, "Stay in the hands of the potter." The potter knows exactly where you should be and at what time you should be. Stay in the hands of the potter when others are doing better, even abangasindisiwe are doing better than you. In the fullness of time, God knows exactly where you are going to be, when you are going to be, where you are going to be. But stay in the hands of the potter. Hlala in the hands of the potter. Number three, God's reshaping. The fact that there's movement in your life, the fact that ikuyaxokozela empilweni yakho, the fact that uxabana nomakhelwane, uxabana nabasemsebenzini, the fact that yabona nje mangenzeki lutho, ungaxokozeli lutho, kusho ukuthi akunenkinga lapho. Yabona amaxokozela empilweni yakho. Uba sathe ingane siyenza ukuthi uba sathe abantwana ukhona izwa into engishoyo kuhlupha abantwana kwenzeka ukuthi kunokuxokozela kunomsindo. Let me tell you, the fact that kunokuxokozela kusho ukuthi khona into eyenzekayo. Abanye baze bathi kodwa Nkosi ngahlushwa ingane, ngahlushwa abazukulu. Nkosi ingane zami azisebenzi. Nkosi kuwukuthi nokuthi nokuthi emsebenzini nginama issues. Nkosi I've just been demoted emsebenzini. Nkosi ngisanda kuxoshwa emsebenzini. Nkosi kwenzekani? The fact that ike xokozela. I don't know uba lixokozelelwa izinto ekhaya empilweni yakhe. But ukuxokozela kugula abantwana. Lokho kuxokozela lokho niyakwazi ukuxokozela bazalwane. Lokho kuxokozela lokho is proof of the reshaping. Lokho kuxokozela is proof that the potter is busy with you. The enemy has come to steal, kill and destroy. Kusho ukuthi the enemy knows ukuthi yini uNkulunkulu aseyiphekile akuphekele yona. The enemy knows ukuthi i-vision of the potter yini ngempilo yakhe ngakho kuxokozela kangaka. Number 4. Number 4. Trust in God's timing. Don't compare yourself to anyone. Uyazi bazalwane ayikho into ebuhlungu njengokuthi ufundise abantu umsebenzi. Abantu kade bafundisa umsebenzi sebe promoted. It's okay. Trust God's timing. Kosukuphi? Yazi labantu babefundiswa yimi umsebenzi. And I've got better qualifications than them. Trust the process. Themba uNkulunkulu. Trust God's timing bafowethu. Mthemba uNkulunkulu and say Nkosi i-timing yakho sometimes ngibuye ngi-understand kodwa ngiyayithemba. Trust him. Trust him unga-understand ukuthi why kwenzeka into ezithize empilweni yakho. Trust him with questions ukuthi kodwa Nkosi why kwenzeka ukuthi nokuthi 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 phathenise kodwa Nkosi kukona konke I trust you. Asikho kwi-journey efanayo. Our journeys are not the same. Our purposes are not the same. Nakanjalo ke indlela esoyihamba ngeke ifane. Nangendlela esofinyelela ngayo la siya khona ngeke isifane. I know social media has ruined things for us. Khona omunye wathi, "Hey Khambule, you've been in business," esho last year. "You've been in business for 29 years. Funa ngabe kuyabonakala." Ngathi mina I don't know uqonda ukuthini. Uthi no kufuna ngabe kuyabonakala. Ngithi mina okay. So ufuna ukubonani wena? Because mina noNkulunkulu sine-journey. So kuwena ngiyezwa bazalwane. Kuwena maybe ufuna ukubona ngeLamborghini. Kuwena maybe ufuna ukubona, I don't know, nikhona bazalwane. And I said I am in my own journey. I'm not competing with anyone. I am not looking at anyone else. I'm looking at what God has said in my life. And the social media, whilst it's fine to use it for the glory of the Lord, but the truth is, iyayifaka pressure uma kukuthi uzongabe matured. Ubuka abangani bakho baposta base V fire. Hey, mana fire and ban ban ban. Mana, and then the following week baseThekwini. The following week base Cape Town. Ukhona uzwa into engishoyo? And then wena uyaposta ku bedroom yakho. There's nothing wrong with that. Zipostele in your own bedroom. If you want to post, it's okay. You're not competing with anyone. You are in your own journey. Nikhona bazalwane? Because abanye baze baluze i-self confidence because babona ukuthi hey uyazi ukuthini iimpintshi zami engathi zi-better kunami. No. Posta khona ekoyi lakho lapho. Posta khona ku half dark. Nikhona bazalwane? Noma izindle zodaka kuthiwani? Posta khona. Khona insizwa le eyisiphiwe konje, ubani igama layo? Indodla. Indodla, niyazazi indodla, trillion. Indodla ama trillion. I love him. He turned something ebukeka into, wayi-turna into something esikhuluma ngayo freely. And uyaposta kubo and he does not have a problem. He does not need. Nikhona, bazalwane? Akadingi ukuba sendaweni e-fancy. So ngithini kunini? Have your own journey. Awucompete namuntu. Awucompete namuntu empilweni. Have fun. If you can afford this, have fun. If you can't afford it, isikhathi asikafiki, have fun even where you are. Allow God to use you. Allow the potter to use you. Nikhona ekuseni namhlanje? Allow the potter to transform you. Allow the potter ukuthi ishintshe impilo yakho. God's timing is better. What God builds well, he will bless and protect. Makwakhiwa uNkulunkulu, uNkulunkulu uzokuvikela. Makwakhiwa uNkulunkulu, uNkulunkulu uzokubusisa. Uma uJehova engayakhi indlu, oyakhayo uyakhela izeleze. If you allow God to go through the process, if uvumela uNkulunkulu ukuthi akudlulise kule process odlula kuyona, umthembe, you are only valuable in the hands of the potter. As a clay, if ukhathala and say, "No, ngiyaphuma mina in the wheel of the potter," you'll be invaluable. You're actually destroying your own future. Ikusasa lakho lizodestroy umuntu but yourself, because hluleka ukubekezela in the wheel and in the hands of the potter. That which God builds, he builds well, he blesses it and he protects it. If you are in the hands of the potter, you have a chance of success. It's not even a chance, you are guaranteed to succeed. Kodwa if you are in the hands of someone like me, engazi lutho about pottery, or down there, you have no chance of success. Namhlanje kuseni, I'm here to challenge you. Ngicela usifokele wonke my five, ma. I'm challenging you. Hlala. Ngasuki kuyena. Number one, God's grace builds capacity. Formation comes before elevation. God's reshaping is proof that his intention is to bless you. Xokozela lokho okwenzekayo. Kuyakhombisa ukuthi kukhona into eyenzekayo. Themba isikhathi uNkulunkulu akubekele sona. And lokho uNkulunkulu akwakha yena ngezandla zakhe, uzokubusisa futhi uzokuvikela. No one can touch your business. No one can touch your career if it has been built and directed by God. Asisukumele isandla, bazalwane.